Felly dwi yn teimlo bod yr ystadegau GDP yma yn rhoi y dylai o ddifri pobl fod yn poeni amdanyn nhw. Ac wrth gwrs, wrth drafod y ffigurau hynny, canran o gyfartaledd Ewropeaidd ydyn nhw. A mae haid i chi ystyried fod Ewrop heddiw, a mae Cymru newydd gymhwyso unwaith yn rhagor am ymyrraeth Ewropeaidd ar y raddfa ucha o 2014 tan 2020. Mae Ewrop heddiw yn cynnwys Estonia, Latvia, Lithuania, Gwlad Pwyl, Slofacia, Gwladwriaeth Czech, Slovenia, Bulgaria, Romania, ac eto fel canran o GDP Ewrop, da ni wedi mynd yn dlotach. Mae'n fater o gwylydd sylweddol i ni oll, fyswn ni'n dadla. Ond mae yna rei bobl yn dadla nad ydy GDP ddim yn llun i mesur cywir. Ac felly, beth am edrych ar sefyllfa diweithdra? A'r hyn da ni wedi weld eto ydy fod sefyllfa Cymru wedi dirywio o 1999 tan 2010, a mae'r ffigurau unwaith yn rhagor yn dod gan Eurostat. Diweithdra Cymru yn 1999 yn 7.5%, bellach yn 9.2%, cynnydd ar 20%, cynnydd cyfatebol sydd yna yng Ngorllewin Cymru a'r cymoedd. Ond yr hyn sy'n wirioneddol yn dychryn dyn ydy y cynnydd mewn diweithdra tymor hir. Trwy Gymru, da ni wedi gweld cynnydd o tua 20% mewn lefelau diweithdra tymor hir, ond mae'r cynnydd hwnnw yng Ngorllewin Cymru a'r cymoedd dros 80%. A mae'n dechrau'n ystyried bod cymaint o prosiectau Ewropeaidd yma yn benodol wedi cael eu hanelu at wella sgiliau a troed hyder i bobl i fynd yn ôl i'r gweithle. Ac eto'r hyn da ni'n weld ydy fod y cynnydd mewn lefelau diweithdra tymor hir wedi bod bedair gwaith yn uwch yng Ngorllewin Cymru a'r cymoedd na'r hyn oedd o'n gweddill Cymru. Mi allwch chi ddadla fod gweddill Cymru yn adlewyrchu'r ffaith bod ni wedi cael perfformiad economaidd gwael o 2008 tan 2010, ond fydach chi ddim gwadu fod y ffaith bod y dirywiad y niferoedd ydi waith tymor hir yng Ngorllewin Cymru a'r cymoedd. Bedair gwaith yn uwch na Cymru. Ond os di hwnnw ddim yn arwydd o fethiant nifer helaeth o prosiectau Ewropeaidd yma, yna dwi ddim yn sicr be sydd. Mae'r llinynau mesur i gyd, mae gennau ofn, yn llinynau mesur y dal ni fod yn teimlo cywilydd mawr yn ei cilch. Ac dim ond er mwyn cael pen yn mwdwl ar y ddadl yma, ystyriwch hyn, chwarter canrif, llain a chwarter canrif, wedi dod o ddiwrth rym y comunyddion, mi fydd gwladwriaeth Czech yn gyfrannwr i'r gyllideb Ewropeaidd o 2014 ymlaen. Ac yn fwy arswydus, ystyriwch fod dwy ardal yn wladwriaeth Czech, dwy ardal yn Slofacia bellach efo lefelau GDP ddwywaith yr hyn ydyn nhw yng Ngorllewin Cymru a'r cymoedd. Nid problem Ewropeaidd mae hon, ond problem Gymreig, meddwn ni'n dadla. Ac mae'n deg dweud na y rheswm penodol am hynny dwi'n credu ydy bod ni wedi datblygu prosiectau sydd wedi penderfynu cefnogi y sector gyhoeddus, y sector addysg, a'r drydedd sector. A mae'n werth edrych ar rhai o'r enghreifftiau sy'n gennau. Mae gennau enghreifftiau di ry, ac efallai bod fi'n bod yn anheg, ond yr hyn dwi'n trio ddadla ydy bod y prosiectau sydd wedi cael eu cefnogi wedi arwain nid at leihau dibyniaeth ar aladwriaeth, ond at gryfhau y dibyniaeth honno. Mi roi enghraifft i chi, Cinema La Scala ym Mhrestatyn, a dwi'n newydd drafod hyn efo rhywun ystondyn y ceidwadwyr sy'n deud bod hi'n cinema bach hyfryd. A mae hi yn cinema bach hyfryd. Mi ddari David Cameron wneud cynhadledd i'r wasg yna yn ystod etholiad 2010 a fina yn gorfod bod yn y gynulleidfa. Mi gafodd Cinema La Scala gyfraniad Ewropeaidd o 376,000 o bunnodd teg at gosta prosiect o 572,000. Ac os da chi'n edrych ar safle we weffo, maen nhw'n dadla y bydd creu y cinema yn creu essential mainstream services which will encourage community economic regeneration. Yr hyn sydd ddigwyddodd efo La Scala oedd o fewn dim iddi agor, mi ath hi'n fethdalwr, a bellach yn ôl cyngor Sir Ddinbach, mae La Scala yn parhau i weithredu, ond yn derbyn grant o 54,000 yn flynyddol gan y treth dalwr. Felly, yr negas o Cinema La Scala ydy nid creu dibyniaeth, nid creu economi, da ni wedi wneud, ond creu corff arall sydd yn chwilio am dibyniaeth ariannol. Ac wrth gwrs, dwi'n ffeindio fo'n anodd iawn deall pan bod cinema yn Mhrestatyn angen 54,000 yn flynyddol gan y pwrs cyhoeddus, achos wedi'r cyfan yng Nghyffor Llandudno, tre sydd yn dlotach, mae gennau cinema 9 sgrin, llwyddiannus iawn, sydd yn gwneud elw ac yn talu trethu ac yn wir wedi cyfrannu adeilad i gyngor Conwy fel er mwyn i perswadio nhw'n rhoi cynnetad cynllunio. Ac wrth gwrs mae'r cinema honno'n gwneud elw, ond cinema yn y sector breifat ydy honno. Ac wrth gwrs mae'r patrwm o cinemau, mae o'n digwydd trwy Gymru, mae gennau ofn, os ewch chi i Aberteifi. Mae yna cinema sylweddol yn fan honno, Theatr Muldan,
Dwy cinema, dwi'n credu, fel rhan o'r adeiladau, 1.6 miliwn o grant Ewropeaidd, prosiect gwerth 7.7 miliwn. Ac unwaith eto i ddyfynu, weffo prosiect that will ensure the creation of a new local rural economic development centre to encourage diversification and growth in new markets with new skills and products. A bellach mae Theatr Mwldan yn derbyn arian y flynyddol gan Gyngor Geredigion er mwyn gweithredu 8,000 ar hugian y flwyddyn ar hyn o bryd, chydig bach gwell na La Scala, ond dach chi'n gweld y pwynt. Ac mi allai fynd yn ymlaen trwy Gymru Ben Daledr. Un o'r prosiectau oedd yn ynharo fi yn wirioneddol werth i drafod oedd y Rural Life and Sculpture Centre, Phase 1. I'r rhai ohonoch chi sy'n dod o'r Bala neu o Benllyn, Canolfan Cywain ydy honno. 900,000 o grant Ewropeaidd, prosiect 3.5 miliwn o arian cyhoeddus. Ac wrth gwrs, bwriad y prosiect oedd to create a centre to allow all sectors of the community to participate in the economic and social development of the area. Wn i ddim sut mae hynna'n ddigwydd gan bod Canolfan Cywain wedi cael ei ddrysa. Meddyliwch o ddifri be ellid fod wedi wneud ym Mhenllyn ac yn y Bala efo 3.5 miliwn o bunnoedd. A'r hyn sydd yn wirioneddol yn digaloni dyn ydy bod yr blurb ar safle weffo. Mae'n ni flaen i ddweud, the centre will offer visitors an unique cultural experience celebrating the Welsh language, heritage and contemporary life. Meddyliwch bod ni methu cynnal canolfan i ddehongli'r iaith Gymraeg yn Bala. Ac yn fwy na hynny, mi allech chi ddadlo, wrth gwrs, fod y ffaith bod canolfan Cywain wedi cael yn gwbl briodol, achos mae'n datgan to show the heritage and contemporary life in Wales. Wel, mi allech chi ddadlo, wrth gwrs, na contemporary life in Wales ydy, does na ddim byd yn llwyddo, ond i bai bod yn arian cyhoeddus a subsidi cyhoeddus i sicrhau bod y llwyddiant hwnnw'n parhau. A'r hyn ddigwyddodd yn canolfan Cywain, oedd yr arian refniw i ben a dyna ddiwedd y freuddwyd. Ac i'r rhai honno chi sy'n poeni mod i'n trafod enghreifftio'r gogledd yn unig, na i ddim ond defnyddio enw pafiliwn Pant y Fedwen ym Mhont Trydendigaidd. Prosiect arall gwerth 3.2 miliwn, 1.4 miliwn arian Ewropeaidd. Yr un stori ydy, dwi'n siŵr iawn sut mae economi'r ardal honno yn mynd i fendithio a gwella oherwydd bod ganddyn nhw ganolfan ddrydfawr sydd wedi cael. Ac wrth gwrs, mi allech chi ddadlan mod i'n sôn fan hyn am adeiladau'n unig, ond dim ond yn ddiweddar, mi welwyd y Project Genesis, project sylweddol iawn i helpu pobl ddifreintiedig yn ôl i'r gweithle yn cael ei gau oherwydd diffygion a methiannau. Felly, y pwynt cyntaf fyddwn i'n neud ydy, mae'r arian Ewropeaidd, nid oherwydd be ydy arian Ewropeaidd yn ei hanfod, ond oherwydd y math o brosiectau rydyn ni wedi gefnogi, wedi arwain at werthu'r syniad mae yna'r unig ffordd i newid eich cymunedau, yr unig ffordd i weithredu'n effeithiol fewn eich cymunedau, i denu arian Ewropeaidd a wedyn denu arian refniw yn mwyn i cynnal nhw. Ac os di honno ddim yn negas negyddol i ni yn y Gymru sydd ohoni, yna wn i ddim be sydd. Rwan, yn ogystal â'r enghreifftiau yna o ddibyniaeth sy'n cael ei greu, dwi'n credu bod rhaid ni hefyd ystyried o ddifri yr ieithwedd dwi'n newydd i ddefnyddio. Doswch ar safle we weffo, a mi fyddech chi o ddifri yn cael eich dallu, cael eich diddannu, falle os da chi'n synnig, gen y math o iaith sy'n cael ei ddefnyddio yn y broses o neud ceisiadau Ewropeaidd. Mae o'n wirioneddol yn wyddoniaeth yng nghyd-destun sut da chi'n trio gwerthu y syniad o pam bod eich prosiect i yn haeddu cael cefnogaeth. Y math o eiriau da chi weld yn gyson ydy cynhwysol, cynaladwy, catalydd, cymunedau, diwylliant, arall gyfeirio, chi themau traws thematig. Be mae themau traws thematig yn feddwl? Dwi'n cofio unwaith cynic yn deitha i bod unrhyw swyddog sy'n gweithio i lywodraeth leol sydd o'r gair strategol yn teitlu swyddo, mae o'n gwneud dim byd. Achos mae'r gair strategol yn cuddio'r ffaith nad oes ganddo fo ddim rôl benodol. Ond darllenwch chi'r ceisiadau Ewropeaidd yma, a dyma welwch chi dro ar ôl tro yr ieithwedd gymhleth. A'r rheswm pam yr ieithwedd gymhleth na'n bodoli ydy mae gennym ni fyddin o swyddogion sy'n gwbl ddibynnol ar arian Ewropeaidd yn mwyn cynnal eu swyddi nhw. A mi allai ddechrau'r rhestru nhw i chi. Mae gen weffo yr Wales European Funding Office Fondi Grybwyll, sef eithen Catlis yn Merthyr, ond swyddfeydd yng Nghaerfyrddin, Aberystwyth a Chyffor Llandudno hefyd. A dwi'n ddiolchgar iawn bod yna swyddi yng Chyffor Llandudno, pidiwch ag am ddalu. Ond mae weffo er enghraifft yn cyflogi 163 o bobl yn benodol er mwyn rheoli y cynlluniau Ewropeaidd yma trwy Gymru a dosrannu'r arian. Ond nid weffo dio'n unig. Mae gen i 11 o gynghora sir o fewn ardal Gorllewin Cymru a'r Cymoedd. A dwi wedi cysylltu fo nifer helaeth ohonyn nhw wrth baratoi y ddarlith yma. A mae gen i 3 swyddog penodol yng Nghonwy, er enghraifft, yn gweithio yn benodol i ddenu arian Ewropeaidd. 2.5 yng Ngwynedd,
dau a hanner y môn, wn i ddim os di'r hanner yr un un. Mae gennym ni dri ym Mlaen a Gwent, mae gennym ni dri yn Horfaen, doswch trwy Gymru, a mae gennych chi'r swyddogion Ewropeaidd yma. A'i holl reswm dros i bodolaeth, nhw wedi dehongli cymhlethdod y broses o wneud ceisiadau marion Ewropeaidd. Ond tri, dau a hanner, diom yn llawer, meddwch chi. Ond wedyn gofynnwch y cwestiwn i'r awdurdodau lleol. Faint o swyddogion sydd ganddo chi sydd yn gwbl ddibynnol am eu cyflogaeth a'r brosiectau Ewropeaidd mae'r cyngorau sir yn eu rhedeg. A'r ataf wedyn ydy 20 yng Ngwynedd, 2 ar 15 yn Horfaen, 22 ym Mlaen a Gwent. Mae'n anodd iawn peidio dod i'r casgliad bod gennym ni 400 a hanner i 500 o swyddogion o fewn awdurdodau lleol Gorllewin Cymru a'r cymoedd sydd yn gwbl ddibynnol ar arian Ewropeaidd am ei swyddi. Felly, 163 yn weffo, 400 a hanner o fewn cynghorau sir swyddi sydd yn gwbl ddibynnol ar arian Ewropeaidd. Ac wrth gwrs, dim ond wedi gychwyn y dwy fan hyn, yn ddiweddar iawn mi o'n i'n anerch cynhadledd o swyddogion Ewropeaidd addysg uwch ac addysg bellach Cymru. Mi o'n dros 30 yn y cyfarfod, a go brin fod hynny'n ddim mwy na 3 o swyddogion Ewropeaidd sydd yn gweithredu o fewn y sector addysg rwan. Mae'n amryw ohonyn nhw'n gwneud gwaith gwirioneddol wych. Dwi'n codi fy het i swyddogion Ewropeaidd, Prifysgol Bangor. Meddyliwch o ddifri, maen nhw wedi llwyddo i ddenu grantiau anferthol ym Mangor er mwyn creu canolfan gelfyddydol. Rwan mae rhywun yn gofyn y cwestiwn, mi gafodd canolfan y galer yng Nghanarfon grantiau sylweddol gan Ewrop er mwyn creu canolfan gelfyddydol. 8 milltir sy'n o Gynarfon i Fangor. Doswch 15 milltir o Fangor i Landudno, mi gafodd Theatr Gogledd Cymru 4.2 miliwn o fusoddiad Ewropeaidd yn mwyn creu canolfan gelfyddydol i Orllewin Cymru. Mi oedd na theatr ddigon taclus yn Mangor, ac eto da ni wedi gweld canolfan pontio a'r fusoddiad anferthol Ewropeaidd yn cael ei greu. Ac mi allai sicrhau chi maes o law, mi fydd y ganolfan honno eto yn ganolfan ddibynnol, fydd yn chwilio am arian cyhoeddus, fydd yn chwilio am arian refniw er mwyn cynnal digwyddiadau yn y cyfnodau sydd i ddod. Felly, unwaith yn rhagor, mae gennych chi o fewn yr sector addysg nifer helaeth o swyddogion sy'n gwbl ddibynnol am eu cyflogaeth ar ddehongli a denu arian Ewropeaidd. Dwi ddim yn condemnio y gwaith maen nhw'n wneud, ond nid dyna di'r ffordd i greu datblygiad economaidd. Ac yn ola, wrth gwrs, yn ychwanegol at y cannoedd sydd yn uniongyrchol o fewn cyff cyhoeddus, mae gennym ni'r drydedd sector sydd yn bodoli yng Nghymru, a dyw eich helpo chi os da chi'n wleidydd o Gymro sydd yn meiddio awgrymu bod y drydedd sector ddim cweith mor berffaith mae rhai pobl yn ei awgrymu. A mae'r drydedd sector yng Nghymru wedi tyfu a datblygu yn sylweddol iawn heb amheuaeth trwy gyfrwng arian Ewropeaidd. Ac wrth gwrs, maen nhw wedi creu cyflogaeth, ond mae'n aml iawn cyflogaeth iddyn nhw eu hunan ac nid i'r bobl sy'n ddibynnol ar eu bodolaeth nhw. A dwi ddim eisiau bod yn anifer neu ymosodol yn fan hyn, achos dwi wedi gweithio i amryw o'r cyrff yma dros y blynyddoedd, a mae yna bobl sydd yn gweithio o fewn cyrff o'r fath sydd yno am yr rhesymau cywir a sydd yn trio sicrhau bod nhw yn eu gwahaniaeth o ddydd i ddydd. Mi fi eisiau gweithio am flynyddoedd, er enghraifft, i Menter Môn. Mae Menter Môn yn gwmni y dylen ni gyd fod yn gydnabod sydd yn llwyddiant. Pan sefydlwyd Menter Môn nôl yn 1996 er mwyn dosbarthu arian Ewropeaidd leader ar y pryd, mi oedd ganddyn nhw brif weithredwr ac aelod o staff rhan amser. A bwriad Menter Môn, mae'n gwbl glir, i bwriad nhw holl reswm dros fodolaeth Menter Môn ydy datblygu ac aildanio economi Ynys Môn. Wel, 15 mlynedd yn ddiweddarach, dydy Menter Môn ddim efo priweithredwr a un aelod o staff rhan amser yn ei gefnogi fo. Mae ganddyn nhw dros 70 o aelod o staff. Pan ddarem i ofyn am y ffigwr er mwyn rhoi dy ddarlith yma, doedden nhw'n gallu deithio'n union. Mae'n amlwg bod gennyn nhw fwy na 70, ond nhw'n cweith yn siŵr faint. Dros 70 aelod o staff. Rwan ystyriwch, os di'r corff yma sydd yn bodoli er mwyn aildanio ac ail wampio economi yn Ynys Môn wedi mynd o hanner aelod o staff a phrifweithredwr i 70 aelod o staff llawn amser, mi fyddech chi'n tybiad bod gyda ni hanes o ddatblygiad economi o cynomaidd clodwyw ym Môn. Ond wrth gwrs, nid felly mae hi. Mae economi yn Ynys Môn wedi edwino o flaen yn llygad ni yn y cyfnod mae Menter Môn wedi tyfu. Yn wir, mi allach chi ddadla na methiant economi Môn ydy'r rheswm dros lwyddiant Menter Môn. Y mwyaf byd ydy'r methiant economaidd, mwyaf byd ydy'r cyfle am lwyddiant i'r cwmnïau hyn yn y drydedd sector. A dydw i ddim yn ymosod ar yr unigolion, dyna dwi'n meddwl sy'n bwysig i'w nodi fan hyn. Y strwythyr ydy'r broblem.
achos mae'n amdeimlad o roi grant i Menter Môn neu hyn, i fenter arall neu rhywbeth arall, i initiative hyn yn y cymoedd neu initiative llall yn y cymoedd, fod yn gwario arian ac yn datdangos bod nhw'n trio gwneud rhywbeth, mae'n amdeimlad o fewn y gwleidyddion bod ni'n gallu golchi'n dwylo o'r sefyllfa. Mae'n werth gweld rhywbeth yn cael ei gwneud, na dim byd yn cael ei wneud.